Hemagoro benki ya umwancho murigererwe getaseni kya Ndizi TV na bwansu bwo mugusingwe gena litkoria ondigenderete ko bali toyero rukegima na nene no genderete kwego kya asoko bwatia emerobere yonsi yegetaseni kega ekerorire litkoria ijuma tariki 22 na ibere chomutienyi okyanda omwaka no ibech 2023 na manga genderete gokoreka na imense ya Kenya anene kerotoro chebuna engana yoko murusia bisi mugavana we county ya Nyamira Amos Kimuminyaribo egenderete koreta ebirengerero ase gati y'abananchi ekero abayimusiye korwase county assembly ya Nyamira bagenderete gusingerera nano butumekyo bubebwe yabisi na kumugania Nyaribo abega kurwa abisi asebono Nyaribo berega kurangiria chingwa na chibechi gokoreka egati yabo eriyo kogayana omuchando yo gokwarigana SMS Amayia Chinsa Ikomi eri ngumanya ina kwariganire asenchera ere yubenge Asense moya Facebook endrago tanyora wetra Ndizi TV News Digital asense moya YouTube Ndizi TV News naso mutandao Twitter nabo Twitter wetra @Ndizi TV News serio togendrego sanga nabo igo kwemanya amanke Amayia Chinsa Ikomi etoko ya chaka ekerongo kwenyoria abuna uria tokubwatira nera soko eneke ya chibicha nerio gicha wekere niga korokwa Abigail Nyanchama sense moya manyererio Joshua Auta na incheri tariane Everlyne Osero toko ya chaka bene korwase county ya Nyamira awase umugavana bwe county yo Amos Kimuminyaribo abeireka wesokia na korangiria chingwa na gokorekana egati yaye na bigo aba MCA be county assembly ya Nyamira na yanigago cha magega yaba MCA kwake kura gose usangire birengereri abyogo chia kumurusi abisi umugavana yo asotewe na no butumekyo bubebwe abisi Nyaribo nigaya kwa naya chingaki albeumerana nabaremi akorbe sector au ime county ya Nyamira umurobira korekana access kuru ya Silonga asibo igaberega kuruwo koboria ochiase abarai bonsi kuruwase county ya Nyamira abachorire agochamo na gwikirania ariaganeire ase abananchi okorera abo mwegwete ndonere ko usabobe tago kumia nari kira ba MCA rirube baje toisarazo tebe kibago tebe kiara boikera bono yanje tina amanyanki babatera abachumbe bose aba MCA bari bachorire boikaba kore gasiamo batakora tie gasiamo gase ko bagasingiya ekiakaronye babwata mararamishi tigabache mutwe bateba makosa agabana narai niki kerio ya negetwe asenge jona mura chore gabana ore barimo bagegete araisa wasarie bintu jetina asarikende yoti abaje nawe taba fada yangeri naba pastor bawo teba mbatete ko aganyana eyonje goya karipisha na mikono migwiri otota tukwanirane tonyale okora abantu baitegas ande tayo nande ndakwana mange abachorire kino monta kore gazi yaye nande toshirikiane tonyale kuba kore gazi mbiyamono ese moyoborendi korwase county ya Kisii nigo ya chakirio botki kubwatikana nege kore ase abana Ikomi baba konyorekana basieke irase nyumbe mo yogo kombo ya ime yomuchi obosongo korengana nense moyoborendi nigo bana bagotebekana korwase Chinsa mo chia Marsabit ase barenge gose barenge koirwa asense mo ye nyumba yobomenyo wabana chintakana ya eberege yotoka Chinsa mo chia Kenyanya abale n'abantu bande abugati abagotebekana koba abayiburi babo abana aboni bagotebekana koretwa ero koirwa senseme yo inseyo botenelebwe kanisa yegi Adventista asenonya nabo abo bisabo burendi babere bagotebabuna nege tambokero kebeirege koimokiwa age omachoko otali kubwatiwa akorengana nerichiko ekerbona abana bakoirwa ase Chinseme cyo nigo bayenekire unabachakire obotukibwe mekegima eriyo komanya ege korekyo gosinegi kene. Kuna habari tulipata jana usiku kwa leo ya kwamba kuna watoto wamepatikana wamelala kwa nyumba ya kukombolewa hapa Kisii Town lodging na kuna wanaume wawili ambao walikuwa na wao.
tulifanya haraka sana na kufika pale tukapata ni watoto 10 wadogo kati ya miaka 5 na 7 na wazazi wao wanaume 2 ambao wametoka kaunti ya Marsabit. Pale tuliwashika na kuhoja wazazi 2, wakasema ya kwamba walikuwa wanaleta watoto sehemu ya Kenyenya kwa kanisa ya SDA ya inaitwa Eberenge Church, SDA Church, kwa usaidizi wa masomo, yani sponsorship. So tumechukua hatua ya kufika pale, DCIO wetu anafanya uchunguzi tujue kama hiyo habari inatupea kama ni ukweli ama ni uongo, lakini tunaweza kuhakikisha kwamba kulingana zile stakabadhi wako nazo ni watu kutoka Marsabit Central na ni wakazi wa huko. So hiyo ndio ile habari tuko nayo kwa sasa. Mambo mengine kama tutapata habari zaidi ya hiyo tutawajulisha. So far kuna viongozi wamenipigia simu kutoka sehemu ya Marsabit, kama ile procedure, hata kama kuna usaidizi kama hiyo, kuna ile procedure imefuata kuleta watoto mpaka hapa si sawa kabisa. So bado tunafuatilia tujue hao watoto walifikaje hapa, hata kama nia yao inaweza kuwa ni mzuri, lakini vile walitoka Marsabit mpaka hapa ndio bado pia na kubwatakana nege kore kio kiabeteke gokorekana ritukeni moria etire ase ensemo yasuneka ase abantu bane babete bakuyira nyumba mungina naboigo abana baye batatu bono nigo engora ya bene egenderete gutumwa guchiase ya mateyo na korengana n'umuchumbe bw'ebunge ya Bunchari Dr. Charles Onchoke oyoba kagusangana intwetera asenchira yesimi nigaberega kubwatoka engora ya bene nakugania obutkibwe imegokorwa eriyo kumanya ekyo kyairerete umuriro yo bose kubwateka ase nyombeyo umuntu muchawe Charles Onchoke muchumba Bunchari kweli bageli konyora magana bete Bunchari ese bunyando umuchuchu monderi nyumba yayete munguryo yagasirana abana batatu abandi bategetse batwara amajara nabakegento yo kumya gento kyoboba sana nanga kiego ikera pake nyombe ko ya njubune ya yete abusiri ubugima bw'abantu bane saba mate bonsi somuchi bwa chumonderi nkoeli bagiri bateba pole sana tigaba seretinya sai abeka soburu twaye bwigoro alemio mochie alemio bairi abamate bonsi na ndengo chikoreri bageri kubolia abantu baito batenererete uburendi security agents baimo keigoro sana ni speed yegoro na bwango na wakorobotuki waigoro kabisa kumayena ngakio muriro yo oansete usina abantu bayo begete ende elio tumanyo bumayene kabisa oyo kero kende gosobe getomuriro yo nyoga karoyo begete aimo kerwe getambo kero kyamachiko yense yaito ya Kenya. Mwancho muriringo sabo kwa viraso mochando yomokeo bako kutoka se ensemo yemitambo nigongo kwariga nitogendere awase serikali ya boriwe kubeka ebintu byo gutanga chingo bagosethanda restas ase amagacho yechskuru arena Chinsemo oimeye county ya Nyamira ayankorengana no mufada wekerisia kiarange Nyamira county ya Nyamira oyotebire buna ebikore byabana gosiria magima ase mebasikaneyo byabere bikoene kigwa ase ekerengo
kia iguru uko na chinga kiecho nigo boigabere kago kwanera obwamate bw'abarai be county ya Nyamira anene gatyo mugavana we county eyo amona ba MCA asaganirie babe bagokora chingwana cyoko iwana na eryo kotinya obwamate na boigokoreta omurembe gati yabo na utabona barai be kanisa nigo berwete kegima asokora ase chingwane cyo government ya Nyamira umusikenya libo na none county assembly barengererie ekero bakore budget ya bakonya abantu useninchira ki chiskuru echietane negaiga kirabekiru kitanda arresters erindekero lightning yegocha yatoka buna abantu mbale save bali barasayo aigarangenyo etumwe kenke bwatumwa no mutambi wa lightning na endekero nalige chiskuru cyane cyonsi kiringo talera unabona bonjego badi okay rangenyo boarding primary rangenyo girls secondary rangenyo mixed day primary egesieri primary tindo chigusitanda arresters inchibekire patirenda stogoto kabuna barai ekondo ye kanisa no koene kinga abantu mbamenyeta sobomo mbamenyeta somorembe na ende nkubwa bare ko bago tegererana wikekerengo buna kero bategereranire babuye kuibwana na ende bakolegasi yabo buya nali turanyora magendero na buranga natubwaterana nere na ende tumenta mugakundi totegerere county assembly no mugambio ito nyalibu erinda torenga nyasanya kawanje banyole baibwananire na ende babangenda kibawa kole mirime Omorikio manene ase chiabisi cha immigration Julius Bitok nigo umeranire n'ababwatani korwa chi sector ao echo chitarie chia serikali iri gusangereria ebirengereri igoro yo gutumeki bwe bibande binya byekerero ebyo bimenyekanite na unique personal identifier okwana chinga kiecho ni gatere na ekyone kebande kerabe ke gutumekwa chinga kichonsi korwa okoiborwa ku mwana wekekerarabe omonto manene ekyo igokera konya semirobero ao yobokorerwe serikali anena so kwerikia ase kiombe kia NHIF NSSF egatie binde. What is happening all over the world, like for example the last case Monday this week Nigeria was able to adopt the digital identity. So as Kenya we are actually on the right course to ensure that our people are able to enjoy more services. The government is able to provide accurate identity, secure identity, trustworthy identity that is inclusive. Because this whole idea is revolutionary because the issues of exclusivity which have been there before will be able to be eliminated by this project. Majority of us in the banking fraternity in Kenya, we would want to mimic what the world is doing and we are interested in seeing the success of this. Yes, as partners in this, we are open, we will be giving our memorandums. And we also urge Kenyans to come on board and give initiatives that would make this project a success. We don't want to continue remaining behind, yet everybody around us and around the region has moved on. We don't have a choice. We have to move to the next level. For us who operate within the public transport sector, I think we like this because one, at least it's going to check on our driver behavior. We are going to know our drivers where they are. And the idea that we are linking this with the NTSA is very Waziri w'oburendi bw'imekithuro Kindiki nigagendereti umurobero bwo gutara Chinsemo ao eriyokobeke meroberio y'oburendi ase abananchi okana buri tkoria igoro chinga kyabetega gwikirana ase Nsemo ya Tiati imeye county ya Baringo nago chakia ekambi ya abo bisabo burendi nigo Kindiki abetega goteba na nigo babekire meroberio emekiranu yokorwania obusaria gose oboibi bwetugo asa tebire na Chinsemo chireti abete chigo siekwa asokorari wakoba ebitwe binene byogosegeta obo bwetugo nigo biragendere go siekwa ekero bagenderete kubwaterana kwenekia buna obo bwetugo bwabere bokoera imeye county ya Baringo. For us to end cattle rustling and livestock rustling, we are using the strategy first of preventing rustling, and that is why we gazetted some parts of this county as disturbed and dangerous areas, because we realized for us to prevent rustling, these areas must be out of bounds for members of the public because they were being used by criminals to hide there.
I want to announce here today that those areas that we gazetted on the 13th of February 2023 as disturbed and dangerous, including the Silale Gorges and Silale Crater, and all the other places that we gazetted, they still remain gazetted as disturbed and dangerous until a time when we have sustainable peace in this area. Our strategy is to prevent rustling. And number 2, in the unlikely event that cattle rustlers succeed, we must recover all this. Tinga kiechio kindi kinigabete gakubainekire abamenyi be county ya Baringo n'ababusabu burendi babete bakubekwase Chinsa emecho emirimo yabo no kurwania abasaria bonsi natari kubaunereria abananchi asaganirie okobwaterana ko bawe gati abananchi nabo igo ababusabu burendi. The administration under President William Ruto does not believe in collective punishment of any community. We believe that criminals are individuals, and security agencies that we bring here today, their task is to hunt down and arrest, prosecute, and deal with criminals as individuals. And this special unit we are bringing here is not a unit to punish the people of Tiati or the people of Baringo. It is a unit to protect the lives and properties of the many people who live in this area who are law-abiding. It has to be clear. This administration does not believe that there is any Ekiombe kiobomo w'ekanisa imense ya Kenya NCCK orosagia rwa Kisumu nigo baganirie omorembe koenekiwa ase orobebe rwa Kisumu nabo igo Kericho anene asensemo ya Sondu awase kisegi cyabere chikoenekiwa ase omutinyo yomo obeire gokoera nigo batere buna obuyambororo abarayigo chamuna gokwana edi aserio gerimo eriokora chisegecho oigo nigo batebire buna chi county echigenderete gotwaro kogusa na nchibwenderete go chamo na gokora chingwana erio gokora obugesaku imense ya Kenya. This is what we have been doing. As a church, we have been engaged here promoting dialogue among the two communities. And we are asking them to come down, to practice forgiveness, to practice tolerance, to accept each other, so that they can go to a table and talk together. Leaders, they are making decisions there, not as Kalenjin, as parliamentarians. And those decisions are affecting the Luos and the Kalenjin alike. So we are asking them to come above tribal or ethnicity and talk as leaders. We are asking them to practice servanthood leadership, that now at least there is in Bomas, there is a dialogue that is going on that we Ekiombege kwegerera obosbore bwo mo Kenya nigo kiaru kia haki Afrika nigo kiarure okoboria ansesemo yoborendi kotinya oborendi anene ase ensemo ya Lamu na boigo Tana River awase obosagani bwabere boko enekiwa ase ekerengo keiguru korengano mutenenerio monene bwe kiombekyo Hussein Khalid niga tebire bunako bwatrana nabo bisabo borendi amona abananchi nigo kora konyamono ase okokora obosagani obona weokurwania ababewa bekiombe kia Al-Shabaab nigo boigaganiria serikali kubwatrana ne serikali Church County na boigo ebyombe au ase ogotinyo borendi kurwania amaryogo yogotinda na boyo kubwatoka amabaga yemeremo gochia sabasae abo bangi baba gotebeka nawe aswana ni ne kiombe kyo kyababewa kubwatakana no kuburo kwemeremo. Kiona mara nyingi ni kwamba serikali inavyofanya kazi ya usalama inafanya kwa kutishia, kwa kuingiza uoga na kutia hofu katika jamii nyingi. Kwa hivyo pendekezo la kwanza ambalo tunaiambia serikali ni kwamba itafute mbinu za kuleta jamii pamoja ili waweze kufanya kazi pamoja na jamii, tuweze kuhakikisha usalama umepatikana. Usalama si kazi ya polisi peke yake, ni kazi ya polisi na wananchi. Kwa hivyo tutafute mbinu za kuhakikisha jambo hilo limeweza kufanyika ndio tuweze kupata usalama wa kudumu. La pili ambalo tunataka kuona ni kwamba wale maafisa ambao wamezembea katika kazi yao, kama ulivyosema hizi kaunti mbili za Lamu na Tana River, maafisa wa usalama wamezembea katika
Nabare mikoro ase Chinsemo au anene chiria chiabere chikoene kia embura engekegima nigo basegeture gotumeka ari bageriga embure nyinge ya El Nino ekagere gotwasa Chinsemo au ase ogokinia rigesariabo nigo babori we gotumeka amoyo yerigoririke ayo akobwato kwa ne serikali ase ogokina rigesa na monogo simeka embusuro eyekoira egeka kerege kekegima aso kwama. Na katika mradi wetu wa Kenya Climate Smart Agriculture Project tunahamasisha wakulima kwa sana waweze kufuga ama kukuza mimea ambayo inachukua muda mfupi, kwa sababu Laikipia ni sehemu moja ambayo haipati mvua kwa wingi. Lakini kwa wakati huu ambao tunakusudia kuwa na mvua kubwa ile tunaita El Nino, tunawahimiza wakulima waweze kupanda mimea kama mahindi, ngano na pia wapande miti ya matunda kwa wingi. Wale ambao wako katika sehemu ya Laikipia Magharibi, tunawahimiza pia wanaweza panda kahawa. Mwanchi umurire roboti oru na rogotoreta omoerio bwamaye Chinsa Ikomi asenchera ere yobwingi korenda yomnaenda mangino chikenyora asenchera yobwikiranu nere Frida kerbo ekererarage enseyemo naboigo Chinsa isato chiamagoroba agati abo umuroberio bwoko moenia oyorenko yomo bwabarwaniria bobosibore wense ya Kenya mdoni kilima nigogendrete asensemo yegetie chigosori gia Kinunga imeye kaunti ya Nyeri awase abarai au korwase Chinsemo chonsi esemo ya serikali ya Kenya kwanza na bagensemire kwa mereria serikali azimio la umoja wa Kenya gati abo Kalonzo Musyoka bagenderete gosaba ikirana ase omojego yone karabona boigo omo ose omo waziri boborendi wemekiture Kindiki na litkoria lera bereka okoretaro yaye yo koenekia oborendi ase county ya Meru korendayo nchikwenyora senchira yo bwikiranu chiko gekoragensemo na boigo Chinsa isato endera kubwate miroberions ya Ndizi TV asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tunyarwetra Ndizi TV News aso mutandao Twitter @Ndizi TV News eryo tagendere gusanga nabo igo kwemanya amanke oriyo ene kyachibicha neryo gicha gwekere nigakorokwa Abigail Nyanchama na asensemo imenyerero twabwaterana nere Joshua Auta eryo tariane Everlyne Osero twaruburigere borobya nabo igo embagoroba erentoerero. Thank you.